Hola amigos, hoy bañé a mis perros. Ya es un año y un mes que nació mi bebé y desde que me embaracé no he podido bañar a mi perrito. Entonces hoy bañé al Max y a la Masha que está por allá y a otra perra que se llama Kira. Pero la otra ya no me dejó verle, es Masha. Y el que está aquí con la pelota es Max, falta la Kira. La Kira ya no me dejó tocarla porque piensa que le voy a bañar de nuevo. Y ahí está un sol buenazo, ya están casi secos. Se sienten tranquilos, se dejaron bañar, no pusieron resistencia. Ahí están los chicos.